Teˇ hkui ngaˬ hui caˉ leh ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve sheh k'ai ve chaw teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha hk'aw lo hk'aˬ hk'e te huˉ yiˍ leh sheh k'ai g'a tuˬ dawˇ hk'aˇ ca ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh chehˇ ve awˬ hk'aw lo leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve, kuˬ laˇ ve, awˬ lawn kanˉ te laˇ ve, te tcuh laˇ ve htaꞈ g'a shiˍ g'a ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ le awˬ g'euˆ g'a mawˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ hk'a dehꞈ fuiˍ g'a piˇ sheˍ. Nyi hk'e te leh kanˉ te ve awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve shehˆ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh yaꞈ nyi te chehˇ ve haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo hk'awꞈ nawˉ hpawˇ k'awꞈ taˆ la tuˬ chaw htawˇ kaꞈ le g'aˇ hteꞈ daꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, uiˍ la tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a coˇ caˇ ve mehˍ. Awˬ lawn leh chi teˇ maˬ chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te leh k'o, laiˉ g'aˇ awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ awˬ g'aˇ peu eˬ ve, hk'a na mehˍ, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ awˬ g'aˇ peu eˬ ve, chi awˬ lawn mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui nyi sheˍ, chi keu naˍ maˇ hk'aˇ jaˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te ve kaꞈ, kanˉ naˍ maˇ peu eˬ k'o, k'e maˇ gaˬ ve hk'a shuˍ shuˍ la ve mehˍ. Chi pa taw hk'aˬ hk'e te leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ kanˉ ce g'uˇ suhˍ k'ai gaˇ k'o naˍ maˇ g'a keu chehˇ ve, naˍ maˇ ceh keu ve maˇ hpehꞈ, g'a nyi aꞈ shaˉ ve mehˍ. Naˍ maˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve law. Naˍ maˇ เครื่อง cawˬ, naˍ maˇ power cawˬ cawˬ le, cawˬ oˇ ve suhˉ tuˬ kaꞈ cawˬ, ngaˇ hkawꞈ suhˍ yaꞈ cawˬ ve mehˍ. Naˍ maˇ kanˉ teˇ maˬ ve hk'aw lo chi kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi htaˇ, haꞈ shaˉ htaˇ kanˉ chi hk'a dehꞈ yehˇ g'a ve, kanˉ hawˉ paˍ chi hk'e k'oˆ ve law. Jaˍ paˍ kanˉ k'o, g'aˇ hteꞈ peˬ kaꞈ maˇ nyi aꞈ shaˉ ceh k'o, naˍ maˇ ceh keu piˇ kaꞈ g'aꞈ hpehꞈ law ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaˇ laˇ ve kanˉ chi, oˇ Europe laˬ ve chi, America kaˇ laˬ ve chi, Ford teˇ g'uiˬ le, maˇ heˆ k'o chi Mercedes Benz teˇ g'uiˬ le, BMW, chi teˇ g'uiˬ chi awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ hk'eun maˇ pa k'o, maˇ hpehꞈ law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh, jaˍ paˍ chaw aꞈ maˇ k'oˆ, chi Europe chaw kanˉ te paˍ na nyi aˬ htoꞈ ma taw nawˬ hui kanˉ te leh hk'e te peu daꞈ leh k'oˆ ve, jaˍ paˍ chaw chi hk'e k'oˆ ve, ngaˬ hui Asia chaw chi awˬ shiˍ ceˇ awˬ liˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ yehˇ leh, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ kaꞈ maˇ haꞈ shaˉ ve aˬ htoꞈ ma te kaꞈ k'oˆ le, a shu yawˇ lo te leh kanˉ k'oˆ kaꞈ, nawˬ maˇ nyi aꞈ shaˉ kaꞈ g'uiˇ g'a ve teˇ htehꞈ te laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o kanˉ chi awˬ jaˍ paˍ kanˉ chi Yaꞈ hk'aˇ kaˇ laˇ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ htaiˇ kaˇ awˬ viˉ na k'oˆ leh discipline le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ k'o g'a pa ve oˇ hk'e te laˇ ve, oˇ hk'e htaˇ hk'aˬ maw maw g'a yehˇ ve oˇ hk'e te laˇ ve ceˇ. Ceˇ kaˇ te paˍ awˬ hk'aˇ le g'a shiˍ ve. Chi pa taw ngaˬ leh jaˍ paˍ kaˇ yehˇ k'o hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ kaꞈ maˇ haꞈ shaˉ kaꞈ yehˇ g'a ve teˇ co cawˬ ve awˬ hk'aˇ te ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ Europe ve kaˇ America kaˇ oˇ hk'e te maˇ hpehꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ nyi ngaˬ hui awˬ to ngaˬ g'a shiˍ ve mehˍ. Laiˉ g'aˇ g'a shiˍ ve mehˍ. A k'aw lawˉ teˇ maˬ ngaˬ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ le. Liꞈ hpu k'oˆ ve suhˍ chi hiˉ chi hk'awꞈ laˇ awˬ g'aˇ shaˉ cawˬ ve awˬ leuˉ maˇ cawˬ mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ le ngaˬ g'a shiˍ ve mehˍ G'uiˬsha kanˉ te ve. Cawˬ ve saˍ laꞈ k'oˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu g'aˇ hteꞈ nyiˇ maˬ gaˇ k'oˆ ve taˇ cuˇ caˇ mehˍ k'o ceh ceh. Awˬ yanˇ maˇ cawˬ naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve g'a shiˍ ve mehˍ awˬ yanˇ hk'awꞈ maˇ leuˉ a ve. Leh nyiˇ ceuˬ k'o nyi a sheˍ awˬ yanˇ chi awˬ hk'awꞈ ceh maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ a shaꞈ chi g'aˇ ve chi kaꞈ chehˇ sha maˇ sha ve laˇ chi kaꞈ g'a shiˍ ve mehˍ. Chi beuꞈ g'a mawˬ chehˇ ve ngaˬ hk'e le 50 hk'awꞈ leuˉ gaˬ ve awˬ chi 50 hk'awꞈ gaˬ k'o, naˬ ve chaw maˇ jaˇ law chi beuꞈ. Ceuˬ caˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ mehˍ, G'uiˬsha kanˉ te paˍ naˬ jaˇ law. Chi pa taw maˇ shaˉ k'o suh ve mehˍ, a shaꞈ ce peuˬ ve mehˍ. Chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ chi teˇ hkui awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ te ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui a shaꞈ haꞈ shaˉ leh kanˉ te g'a tuˬ le awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ te g'a tuˬ teˇ maˬ dawˇ hk'aˇ ca gaˇ ve mehˍ. Chi pa taw kanˉ te tuˬ haꞈ shaˉ k'oˆ htaˇ ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui kanˉ te ve haꞈ shaˉ k'oˆ htaˇ ngaˬ hui awˬ to mehˍ g'a haꞈ shaˉ ve mehˍ. Chaw yaˇ chi awˬ to maˇ haꞈ shaˉ maˇ hpehꞈ, co ha ceh haꞈ shaˉ maˇ hpehꞈ mehˍ. Laˇ g'a k'o nyi ma ceh dawˇ hk'aˇ ceh k'oˆ maˇ hpehꞈ mehˍ. Shehˆ ceuˬ hk'a g'a haꞈ shaˉ ve teˇ, a shu yawˇ awˬ to mehˍ kanˉ te gaˇ ve chaw. Awˬ to maˇ cawˬ, cuˇ yiˍ hk'aw maˇ cawˬ ve maˇ hpehꞈ mehˍ. Maˇ chehˇ sha k'o ponˬ ve mehˍ, a shaꞈ teˇ maˬ. Chi pa taw hk'a lehˬ g'a shiˍ ve, Liꞈ hpu k'aw maˍ ve chaw ceh htaꞈ maˇ heˆ, ngaˬ awˬ to chi G'uiˬsha awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ bon yehˬ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Shi awˬ tehˬ awˬ na yoˬ mehˍ. Maˇ haꞈ shaˉ k'o maˇ chehˇ sha puiˉ k'awꞈ ponˬ ve mehˍ nawˬ. Nyi shehˍ G'uiˬsha kanˉ te ve hk'aw lo nyi ma dawˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ k'o, htaiˇ hkawˇ yehˇ gaˇ ve chi maˬ อารมณ์ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, อารมณ์ nyi ma, hk'e le อารมณ์ ha lehˬ ve chi nyi aꞈ cawˬ laˬ ve yoˬ. Ha lehˬ ve, heuˆ gaˇ ve chi อารมณ์ nyi ma hk'aw laˬ ve chi, chi kaꞈ dawˇ hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ nyi, co ha hpawˇ yoˬ hk'aˇ shehˆ maˬ chi hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ nyi nawˬ shehˆ maˬ chi hk'aˬ teˇ maˬ cha laˇ k'o, nawˬ k'aˉ k'aˉ htawꞈ htawꞈ ve G'uiˬsha kanˉ te ve. Awˬ chawˇ pehˇ jaˇ laiˉ g'aˇ k'o, lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve, lehˬ yonˍ hk'a daꞈ, yaꞈ hk'aˇ awˬ to maˇ chehˇ sha puiˉ, a hpehꞈ law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ k'o awˬ to chehˇ sha puiˉ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ maˇ cawˬ, yonˍ hk'aˇ maˇ daꞈ, nyi ve maˇ g'a mehˍ chi kaꞈ, shehˆ maˬ chi teˇ geh g'a k'ai ve mehˍ. Chi pa taw chi teˇ maˬ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi a taꞈ shiˍ awˬ to k'oˆ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ chi awˬ yanˇ awˬ hk'aw ceh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ leh chehˇ tcuh laˇ ve chi kaꞈ g'a na g'a ve. Chi pa taw chiˇ mvuh ve k'awˇ chi kaˇ naˉ ehˉ 12 k'oˆ ve hk'e le te cawˇ ve, kaˇ naˉ ehˉ 10 taˍ g'awꞈ k'aw k'awˇ chi k'oˆ ve chiˇ mvuh ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ca htaꞈ nyi leh miˬguiˬ hawˉ lo G'uiˬsha chaw yaˇ hpanˍ ve chi a shaꞈ teꞈ g'a chi 70 hk'awꞈ maˇ heˆ leh k'o, hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ k'o 80 hk'awꞈ htaˇ ceh yehˇ g'a la ceˇ, awˬ to chi teˇ maˬ. Chi pa taw yawˇ bon lawˬ hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha ngaˬ cuˇ yiˍ piˇ laˇ hk'aˬ hk'e le, teˇ nyi le le hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ piˇ laˇ ve chi ngeh jaˇ ve chi hk'a dehꞈ yehˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ cuˇ yiˍ piˇ laˇ k'oˆ leh bon lawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui kanˉ hk'a dehꞈ te tuˬ shehˆ maˬ chi g'a shaˉ ve mehˍ. Chi htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ leh chi beuꞈ maˇ heˆ leh k'o kaꞈ shehˆ maˬ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ teˇ hpawˇ caˉ daꞈ leh k'o peuˬ puiˉ ve cawˬ ve chi teˇ maˬ k'oˆ ve. Yaꞈ tawˇ hkawˇ yehˇ ve ciˉ maˇ biˇ daꞈ hk'a kaˇ laˇ hkawˇ kaꞈ htaiˇ hkawˇ ciˉ yehˇ gaˇ ve teuꞈ e ve k'oˆ ve laˇ. Peuˬ e ve, hkawˇ mvuhˇ cehˇ leh hkawˇ nehˬ cehˇ leh cawˬ lo, teuꞈ e ve peuˬ e ve, chi lehˬ shu gu cawˇ ve, peuˬ e ve k'oˆ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le chi a, peuˬ e ve. Yeˍsuˆ k'oˆ ve chaw yaˇ chi daꞈ miˇ shiˍ hk'a shuˍ mehˍ, naˍ maˇ g'a keu hk'a shuˍ peuˬ e puiˉ ve mehˍ. Peuˬ e laˇ k'o k'oˆ gaˇ ve chi hk'aˬ hk'e le, chi beuꞈ g'a mawˬ chehˇ ve chi le, kaˇ laˇ k'o burnout k'oˆ ve, burnout. Htaiˇ hkawˇ hk'e le หมดไฟ k'oˆ ve law. Aˬ miˍ suh e k'oˆ gaˇ ve htaiˇ hkawˇ k'o, k'oˆ gaˇ ve chi teˇ nyi k'o nyi le hk'aˬ hk'e le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ peuˬ e puiˉ ve mehˍ, chi awˬ to hpawˇ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ chi lehˬ peuˬ e ve chi a, awˬ to ceh maˇ heˆ mehˍ, awˬ to awˬ g'aˇ cawˬ kaꞈ dawˇ hk'aˇ hpawˇ cuˇ yiˍ hpawˇ peuˬ e puiˉ ve mehˍ. Hk'aw teˇ maˬ naˍ maˇ shehˍ teˇ g'aˇ k'o teˇ maˬ le shehˆ ceuˬ ve chi a, yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ k'o nyiˇ maˬ naˍ peuˬ e naˍ maˇ k'o shehˆ maˬ kaꞈ peuˬ e puiˉ ve mehˍ. Shehˆ, yonˍ hpawˇ cawˬ hpawˇ kaꞈ peuˬ e puiˉ ve mehˍ, shaˍ tiꞈ maˇ te k'o. Chi teˇ maˬ te ve chi hk'aˬ hk'e le, ngaˬ hui leh yehˇ jaˇ k'o a shaꞈ chi teˇ maˬ kanˉ te maˇ jaˇ k'o, maˇ heˆ k'o dawˇ maˇ jaˇ, maˇ heˆ k'o awˬ vuiˬ hehˉ jaˇ, maˇ heˆ k'o chi peuˬ e puiˉ ve mehˍ. Laiˉ g'aˇ peuˬ ve hk'aˇ chi maˇ daꞈ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ, hk'aˬ hk'e teˇ hk'e te mehˍ, g'uˇ kaꞈ cawˬ ve teˇ g'aˇ k'o, chi beuꞈ g'uˇ kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chi beuꞈ ซึมเศร้า k'oˆ ve cawˬ ve a. Peuˬ e laˇ hk'aˬ hk'e le, dawˇ kaꞈ dawˇ maˇ jaˇ k'o maˇ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve chi ngaˬ maˇ hpehꞈ jaw mehˍ, taˇ ca hpehꞈ gaˇ. Maˇ kaꞈ maˇ ca caˇ gaˇ. A shu kaꞈ maˇ ca mawˬ gaˇ. Maˇ ca yaw gaˇ. Maˇ ca heuˆ gaˇ. Chaw yaˇ chi hk'e cawˬ ve mehˍ. Maˇ hpehꞈ gaˇ, maˇ heuˆ gaˇ, maˇ caˇ gaˇ, maˇ mawˬ gaˇ, maˇ yaw gaˇ, maˇ te gaˇ peuˬ laˇ awˬ htoꞈ ma leuˉ le. A yawˇ hk'aˇ yawˇ suhˍ maˇ jaˇ mehˍ teˇ hkui. Chi cawˬ jaˇ-oˬ ve mehˍ. Ngaˬ k'oˆ htaˇ k'o chi 20 hk'awꞈ gaˬ la htaˇ, viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ le yaˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, poˬ taˉ ve 3 hk'awꞈ htaˇ nyiˇ g'aˇ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ te pehˍ laˇ ve, shaˍ la nyiˇ g'aˇ mehˍ. Hk'e caꞈ suhˍ maˇ hkiˇ htaˇ teˇ g'aˇ chehˇ ve, hk'e caꞈ bawˬ nuˬ teˇ g'aˇ chehˇ ve, shaˍ la ma te pehˍ laˇ ve yawˇ hk'aˇ yawˇ. Ngaˬ maˇ yonˍ chehˇ a, โรคซึมเศร้า k'oˆ a htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha yonˍ ve a naˍ chi teˇ maˬ hpehꞈ cawˇ laˇ. Maˇ hpehꞈ cawˇ hk'e dawˇ ve g'uˇ suhˍ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ k'awꞈ hpehꞈ laˇ ve chi nyi mawˬ ve chi awˬ tehˬ awˬ na chaw yaˇ chi nyi ma hpawˇ maˇ k'oˆ teuꞈ e ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpawˇ maˇ k'oˆ teuꞈ e ve, co hpawˇ maˇ k'oˆ teuꞈ e ve chi awˬ tehˬ awˬ na yawˇ a shaꞈ teꞈ ve hk'aw lo hk'a dehꞈ maˇ haꞈ shaˉ leh oˇ ve teˇ maˬ hpfuhˇ laˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le. A shu yawˇ te pehˍ laˇ ve, bon maˍ ve te laˇ ve, maˍ kaꞈ maˍ maˇ haˆ oˇ teˇ g'aꞈ keu te laˇ ve, lehˬ shu mehˆ g'uˇ suhˍ kaꞈ maˇ k'oˆ tawˆ, yawˇ chi a shu yawˇ to te pehˍ ve tehꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ tawˆ laˇ tcuh ve, oˇ le taˇ k'oˆ k'oˆ ve, hk'e shu laiˉ k'o naˬ chehˇ hk'aˬ hk'e te suhˍ ve leh teˇ k'oˆ ve a. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh htaˇ chi yawˇ teuꞈ e ve law, peuˬ e ve yawˇ awˬ g'aˇ shaˉ. Chi yaˇ nehˬ kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve mehˍ, chaw mawˇ ceh maˇ heˆ mehˍ. Chi saˍ laꞈ ma nyiˇ g'aˇ ngaˬ le yaˇ suh laˇ ve chi, a shaꞈ 45 hk'e ve tiˉ ve mehˍ. Awˬ 50 ve teˇ htehꞈ sheˍ ve, awˬ g'aˇ kanˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ cawˬ, cuˇ yiˍ g'aˇ hteꞈ cawˬ ve, teˇ g'aˇ k'o baˬ mvuhˇ miˬ henˇ peuˬ ve mehˍ oˬ. Leh kaˇ laˇ geh missionary kanˉ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve, peuˬ e ve law ve a. Chi teˇ maˬ hpehꞈ la puiˉ ve. Chi pa taw chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh peuˬ la ve awˬ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ cawˇ ve, a shu yawˇ awˬ to ceh maˇ heˆ mehˍ, ngaˬ ve awˬ hpawˇ miˇ ma, ngaˬ ve awˬ chawˇ paˆ, ngaˬ ve ceuˇ caˬ yaˇ kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve G'uiˬsha kanˉ te paˍ ceh maˇ heˆ chi teˇ maˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi kaꞈ shiˍ leh hk'a dehꞈ na g'a k'o, oˇ ve ngaˬ hui mawˇ hpawˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ g'a na ve mehˍ. Chi beuꞈ cawˬ ve pehˇ jaˇ liꞈ bvuhꞈ ve leh saˍ maˇ na laiˉ ceuˬ cawˬ chi awˬ lawn kaꞈ ca na nyi sheˍ. Hk'a dehꞈ k'o, ha lehˬ bon hkawˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yaw ve chi ngaˬ nyi k'o, chi hk'e nyi ma a naˍ k'oˆ lehˬ maˇ cawˬ cawˬ dawˇ ve ceh, โรคซึมเศร้า k'oˆ ve chi beuꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chi k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve hk'aw lo ca chaꞈ nyi htaˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ leh chaw chi teˇ g'uiˬ ceh, yawˇ hui a shaˍ teꞈ ve chi teuꞈ e ve g'a hpfuhˇ law. Pa haˉ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ leh, dawˇ maˇ jaˇ leh maˇ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ peuˬ e leh, yonˍ ve hpawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ lehˬ ve te leh, teˇ pawˆ teˇ hpehꞈ la ve laiˉ g'a k'o g'uˇ ve hk'e te te, laiˉ g'a k'o a shu yawˇ awˬ to te pehˍ laˇ ve laiˉ g'a mawˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve mehˍ. Chi pa taw chi g'a nyi sheˍ le. Teuꞈ e ve awˬ ha teˇ hpaˍ nyi sheˍ le. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peuˬ e ve, awˬ to hpawˇ le, dawˇ hk'aˇ hpawˇ kaꞈ peuˬ e puiˉ ve, co hpawˇ kaꞈ peuˬ e puiˉ ve mehˍ. Chi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ te gaˇ ve heuˆ gaˇ ve maˇ cawˬ ve mehˍ. Chi peuˬ e puiˉ ve law, a shaꞈ chi teˇ maˬ. Oˇ htaˇ k'o chi hk'e maˇ mawˬ jaw chi beuꞈ maˇ heˆ k'o, naˍ baˆ nyiˇ teˇ maˬ nyi a taꞈ sheˍ. A shu yawˇ hk'aˇ yawˇ ceh chehˇ gaˇ ve mehˍ. Laiˉ g'a k'o Yeˍsuˆ chi awˬ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ k'o shu geh maˇ chehˇ mawˬ, oˇ hk'e te laˇ vaˬ k'oˆ ve, maˇ heˆ, bon lawˬ ve yawˇ le. K'oˆ gaˇ ve chi chaw yaˇ kaꞈ maˇ nyi mawˬ gaˇ ve, shu htaꞈ maˇ caˉ daꞈ gaˇ, teˇ ceuˬ le htaꞈ chiˇ baˬ gaˇ ve maˇ nyi gaˇ-o ve, leh shu chawˇ kaꞈ maˇ te gaˇ. Chi hk'e cawˬ laˇ k'o, chi teˇ maˬ nawˬ peuˬ e hpawˇ chehˇ a naˍ maˇ shiˍ mehˍ. Chi g'a shiˍ g'a ve mehˍ, ngaˬ awˬ chawˇ cawˬ laˇ. Le, htoꞈ ma kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ, htoꞈ ma kaꞈ maˇ caˇ gaˇ, caˇ ve k'oˆ kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ mehˍ ve awˬ hkui kaꞈ maˇ g'a ve cawˬ laˇ k'o hpehꞈ la puiˉ ve. Chi hk'e hpehꞈ la ve chi yaꞈ shu a meh teˇ g'uiˬ nyi tuˬ le, nawˬ g'aˇ jehˇ cawˇ kaꞈ maˇ jehˇ, cawˇ lawˬ kaꞈ maˇ te, a htoꞈ ma kaꞈ nawˬ teˇ g'awˬ taˆ leh teˇ chi taˆ leh awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ te leh awˬ leuˉ k'ai jaˇ k'o, chi hk'e hpehꞈ la ve dawˇ hk'aˇ k'oˆ le chi beuꞈ k'oˆ ve. Naˍ baˆ shehˆ teˇ maˬ, kanˉ te ve daꞈ la biˇ la kuiˬ maˇ cawˬ chi peuˬ lo mehˍ. Hk'aˬ ma te cuˇ caˇ nyi kaꞈ maˇ mawˬ. Dawˇ law taˍ ve hk'e hpehꞈ la maˇ g'a cawˬ kaꞈ ceh le. Nyi le, tawˇ hkawˇ gu k'ai mehˍ laˇ-oˬ ve, dawˇ law taˍ ve hk'e le maˇ hpehꞈ la. Maˇ heˆ k'o dawˇ law taˍ ve hk'e teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ la mawˬ. Kanˉ te ve kaꞈ uiˍ la hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Maˇ heˆ leh hk'aˬ hk'e te leh le, daꞈ la tuˬ cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi gaˬ la puiˉ a mehˍ. Hk'aˬ ma caˇ nyi kaꞈ maˇ mehˍ, maˇ bvuhˆ puiˉ ve cawˬ la puiˉ ve. Maˇ heˆ leh a htoꞈ ma kaꞈ maˇ caˇ gaˇ cawˬ la puiˉ ve mehˍ. Chi hk'e te ve chi awˬ hoꞈ awˬ han awˬ heˆ chi teˇ maˬ tawˆ laˇ k'o, ngaˬ g'a na shiˍ ve chi ngaˬ heuˬ jaˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ g'aˇ jehˇ yaˇ gaˬ la maˇ k'oˆ, ngaˬ shaˍ tiꞈ g'a te cawˇ ve awˬ heˆ awˬ hoꞈ ha tawˆ la puiˉ ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, chi oˇ ve te laˇ ve chaw haˉ ca daꞈ maˇ heˆ, ponˬ taˍ ve chi awˬ hk'awꞈ htaˇ k'oˆ laˇ ve le nyi sheˍ. Yawˇ hui k'oˆ ve, chaw kanˉ te leh k'o oˉ k'oˍ naˍ ve chaw le, sheh k'ai shehˍ hpaˇ ve teˇ moˍ hk'aw k'oˆ ve, kanˉ te leh oˉ k'oˍ naˍ ve chaw yawˇ hui, cawˬ kaˬ lo k'oˆ ve chaw, stress เครียด laˇ hk'aw k'oˆ ve, เครียด hk'e k'oˆ ve, เครียด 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 hk'e k'oˆ ve, เครียด ha, cawˬ kaˬ lo k'oˆ le nyi, 80% k'oˆ ve le, of healthcare leaders report their levels of stress k'oˆ laˇ k'o chi le, yawˇ chi เครียด ve or burnout နဲ့ increased 80% k'oˆ ve chaw ceuˬ, oˇ kanˉ te leh oˉ k'oˍ naˍ ve kanˉ te chehˇ ve chaw hui le, nyi cawˬ kaˬ lo k'oˆ laˇ ve nyi le. Cawˬ ngaˬ awˬ to chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve chaw, yawˇ hui awˬ lawn chi hk'e k'oˆ maˍ ve 80% maˇ la ve ceˇ. Hk'e te 80% ceh awˬ leh meuˇ gaˬ awˬ nyi burnout ve peu e ve teˇ cawˬ hpehꞈ la ve. Chi pa taw nyi aˬ miˍ leuˉ chi ma nyi 80% ceh luˬ e hpawˇ maˇ jaˇ ve ceh g'a k'oˆ ve le. Hk'e k'o g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ, teˇ maˬ k'awꞈ k'oˆ yaꞈ shu k'a shuˉ yoˬ le, yaꞈ shu ve nyi 40% k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve chi le, yawˇ hui chi kanˉ te ve awˬ hk'aw lo nyi เครียด ve dawˇ maˇ ve, oˉ k'oˍ naˍ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Oˇ hk'e te laˇ k'o chi k'oˆ ve oˇ kaꞈ laˬ kuiˬ nyi le g'aˇ hteꞈ luˬ e hpawˇ peuˬ la hpawˇ chehˇ a ve. Hk'e k'o Liꞈ hpu hk'aw ve awˬ lawn chi cawˬ laˇ? Teˇ hk'aˇ nyi laˇ sheˍ mehˍ. Cawˬ ve mehˍ. G'uiˬsha kanˉ te ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ, aˉ toꞈ ka te jaˇ ve a shuˍ le. Eˇliˇyaꞈ. Oˇ, cawˇ hk'aw k'oˆ taˆ ve hk'aw lo le oˇ ve Baˍaˍ ve yonˍ hpawˇ pawˇ lawˉ hpehꞈ awˬ ha g'aˇ meh laˇ. Oˇ kaꞈ g'awˬ te hkeh daꞈ leh, toˇ taˇ tuˬ kaꞈ le, iˉ kaˆ kaꞈ g'aˇ hteꞈ ngeuˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha geh aˬ miˍ hk'e te hpehˇ tcuh la g'a ve Eˇliˇyaꞈ teˇ g'aˇ nyi-a. Kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve teˇ g'aˇ yoˬ-e. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'e te te g'a hk'aˬ hk'e le, peuˬ ve g'a mawˬ hk'aˬ hk'e teˇ geh nyi laˇ sheˍ le. Oˇ ve te peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ kanˇ paˆ hk'awꞈ ma cawˬ ve chi a, hkawˇ hk'a ma shuˍ teˇ g'aˇ naˉ, Yeˍzaˍbeˍ, laˇ hkawˇ hk'e k'oˆ ve awˬ meh chi a, taˇ ca meh meh awˬ meh chi daꞈ meh meh, maˇ daꞈ ve caꞈ chehˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ. Hkawˇ hk'a Aˍhaˍ ve awˬ miˇ ma awˬ lawn yaꞈ shu ve g'a kaˇ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ te ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ leh Baˍlaˆ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te pehˍ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ jawˇmawˇ Aˍhaˍ ve yawˇ ve awˬ miˇ ma aˬ htoꞈ ma naˉ, Yeˍzaˍbeˍlaˆ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh Yeˍzaˍbeˍlaˆ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ chi hk'e k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le, k'oˆ feu piˇ ve naˉ, paw hkuˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ te piˇ ve hk'e, awˬ lawn k'o yaˇ miˇ ma chi paw hkuˇ teˇ g'aˇ yuˬ ve Baˍaˍ ve yuˬ ve hk'aˇ, yaꞈ hk'aˇ Eˇliˇyaꞈ awˇ g'aˇ te pehˍ maˇ heˆ laˇ. Hk'e te awˬ lawn chi, hkawˇ hk'a ma chi g'a kaˇ ve, hkawˇ hk'a ma chi a, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw jawˇmawˇ chi maˇ heˆ ve chaw htaꞈ ca heuˆ a ve meh. Chi pa taw yawˇ miˇ ma chi G'uiˬsha maˇ yuˬ ve chaw law. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ te pehˍ ve shu Iˉsaˍyaˆ, Iˉsaˍyaˆ meh, Eˇliˇyaꞈ le, oˇ te pehˍ ve chaw paw hkuˇ teˇ hpaˍ hpawˇ chehˇ ve chaw yaˇ miˇ ma te yawˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Paw hkuˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ Eˇliˇyaꞈ le te piˇ ve hk'e, shawˉ pawˍ yawˇ k'oˆ ve, chi teˇ yanˇ ngaˬ nawˬ htaꞈ oˇ hk'e maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ ve k'o, G'uiˬsha teˇ hpaˍ, G'uiˬsha yawˇ ve G'uiˬsha le, ngaˬ htaꞈ tiˇ pehˍ laˇ piˇ-oˆ tehꞈ, yaˇ miˇ ma chi tawˇ k'oˆ leh Eˇliˇyaꞈ hk'e te k'oˆ feu piˇ ve. Eˇliˇyaꞈ kanˇ paˆ heh jaˇ ve maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh aˉ tuˬ chi ma ma te ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi a taˍ sheˍ Eˇliˇyaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Eˇliˇyaꞈ lehˬ tawˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e le. Kawˆ jaˇ leh yawˇ g'a ponˬ tuˬ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ htaꞈ shiˍ veu leh, Yoˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve Baˍraˍseˍbaˆ venˇ lo hpaw e ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ oˇ ve teh taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, g'uˇ suhˍ k'ai ve le. Yaꞈ hk'aˇ nyi a taˍ sheˍ, yaˇ miˇ ma kawˆ chi kawˆ jaˇ mehˍ. Hawˉ hk'a paˍ naˬ jaˇ ve ce maˬ diˇ hkawˇ mehˍ. Leuˉ leh awˬ miˇ ma ve mehˍ diˇ hkawˇ kanˇ paˆ heh jaˇ ve. Awˬ hpawˇ bon hk'awꞈ ma maˍ kaꞈ awˬ miˇ ma diˇ laˇ k'o peu eˬ ve ve. Yaˇ miˇ ma chi a nyi sheˍ. Eˇliˇyaꞈ hk'e ceh ceh kawˆ ve law. K'oˆ gaˇ ve nyi sheˍ, teˇ pawˆ k'o awˬ g'aˇ peu eˬ ve chi awˬ yanˇ chi suhˉ hk'aw kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve mehˍ. Taˇ law awˬ lawn chi. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ chi suhˉ maˇ heˆ k'o teˇ law law laˇ, teˇ yanˇ yanˇ laˇ, teˇ kaˬ kaˬ laˇ kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve. Yaˇ sheˍ yawˇ kanˉ te ve hk'aˬ ma uiˍ naꞈ kaꞈ maˇ shiˍ a. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ hkawˇ pa taw yawˇ hk'aˬ ma kawˆ leh hpaw e ve yaꞈ. Teˇ nyi taˇ vaˇ heh puiˉ hk'aw lo te toˇ ve yoˬ yawˇ le. Yawˇ suhˆ cehˬ teˇ cehˬ awˬ hawˉ lo mui taˍ leh k'oˆ ve hk'a le, Ngaˬ suh ve k'o ngaˬ hk'aˬ ma daꞈ tuˬ le tehꞈ dawˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te hk'e oˇ hpehꞈ tuˬ le. Peu eˬ ve, yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve co ha htaꞈ yuˬ hk'awꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ suh gaˇ jaˇ peuˬ. Peu eˬ puiˉ ve mehˍ nawˬ hk'aˬ ma kanˇ paˆ cawˬ kaꞈ, ngaˬ kaꞈ peu eˬ puiˉ ve teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o awˬ g'aˇ nu puiˉ ve mehˍ. Chi pa taw chi hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ shaˍ teꞈ g'a te cawˇ ve tehꞈ yaꞈ nyi awˬ lawn chi teˇ maˬ yehˇ k'oˆ chehˇ ve le. Yawˇ oˇ hk'e bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, suhˆ cehˬ hawˉ lo paˍ zuhꞈ leh zuhꞈ muiˉ k'a sheˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ yawˇ geh ca htawˇ leh, Tuˬ loˬ, caˇ tuˬ caˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Yawˇ tu leh nyi ve teˇ yanˇ, yawˇ ve oˉ k'oˍ paˇ lo hkaoˍmonˇ teˇ shiˍ leh iˉ kaˆ hkawˇ teh taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ caˇ peuˬ dawˬ peuˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ zuhꞈ taˍ ve yoˬ. G'a hk'aˬ jehˇ ve le. Teˇ pawˆ dawˇ nyi choˬ kaˬ lo k'awꞈ nyi awˬ g'aˇ peu eˬ k'o G'uiˬsha geh laˬ ve daꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ neh teꞈ puiˉ ve chi hpaw e puiˉ ve Yeˍsuˆ maˇ dawˇ tawˆ laˇ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hpaw e sheˍ teˇ kaꞈ G'uiˬsha g'aꞈ ca ve chaw ceh daꞈ maˇ heˆ. Leh G'uiˬsha g'aꞈ ca k'o G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Chi teˇ maˬ hk'a g'a na g'a ve, awˬ hk'aˇ ca k'oˆ leh nyi G'uiˬsha nawˬ awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ caˇ tuˬ piˇ laˇ ve, Mvuhˇ naw tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve law k'o, yawˇ caˉ leh zuhꞈ e ve law. Tuꞈ, zuhꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, chi ceh zuhꞈ g'a ve chi awˬ g'aˇ peuˬ e maˇ heˆ laˇ. Hk'e ceh maˇ zuhꞈ mehˍ. Hawˉ kaꞈ paˍ chi beuꞈ a shaꞈ 40 50 k'oˆ k'o, hiˉ naˍ riˍ zuhꞈ kaꞈ biˇ jaˇ-oˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nyi yawˇ caˉ leh k'awꞈ zuhꞈ e ve, mvuhˇ naw ma chi k'awꞈ tuꞈ k'oˆ ve, caˇ tuˬ k'awꞈ caˇ-oˬ. Nawˬ g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw vuiˇ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ. Yawˇ hui lehˬ nawˬ ve tuˉ tanˇ kuiˬ htaꞈ te luˬ leh, nawˬ ve tcuh kaˍ paˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ peuˬ. Ngaˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ taˉ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ hui tiˇ pehˍ tuˬ nawˬ oˇ kaˬ lo k'ai tuˬ laˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve nyi. Chi hk'e peuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ daꞈ la hk'aˇ maˇ mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ceh teˇ meh oˇ shu hpehꞈ chehˇ ve k'awꞈ ca tehˆ mawˬ puiˉ jaˇ ve chi awˬ tehˬ awˬ na k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ tawˇ chi teˇ maˬ yehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ peˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tcuh kaˍ paˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ feu piˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ feu piˇ chehˇ ve yawˇ teˇ tiˇ pehˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve hk'aw lo yawˇ hui k'ai le, tawˇ pa haˉ kaꞈ te tehˆ maˍ ve maˇ heˆ laˇ. Hko teˇ maˬ cawˬ ve hko ngaˬ tcuh ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ yanˇ cawˇ htaˇ kaꞈ awˬ shiˍ awˬ nyu g'a caˇ kaꞈ, oˇ ceuˬ teˇ g'aˇ chi ve laˇ, teˇ g'aˇ teˇ k'ai kaꞈ, oˇ hkawˇ le, hko ve te shehˍ hpaˇ chi hk'aˬ leh ngaˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ shehˍ hpaˇ feu laˇ ve chaw teˇ pehˍ teˇ pehˍ teˇ pehˍ ve leh, awˬ leh htaˇ awˬ shehˍ hpaˇ ve yaˇ maˇ heˆ laˇ. Feu piˇ g'a k'awꞈ teˇ pehˍ sheˍ, chi tehˆ ve nyi. Awˬ tehˬ awˬ na yoˬ mehˍ. Haˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ, G'uiˬsha kanˉ te ve hk'aw lo. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve k'awꞈ ca tehˆ nyi nehˉ hpawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ te k'o, g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ nuˇ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ k'oˆ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ, nyi nawˬ piˇ a ve tcuh kaˍ paˍ hk'a peu-eˬ g'a shu tiˇ pehˍ peuˬ. Ngaˬ teˇ g'aˇ te tiˉ cawˬ taˉ ve chi beuꞈ ngaˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ hui tiˇ pehˍ tuˬ oˇ kaˬ lo le k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ laˇ. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yaw ve awˬ hk'aw lo, Eˇliˇyaꞈ chi yawˇ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ htaˇ, g'aˇ hteꞈ kawˆ leh hpaw e htaˇ, hk'e ve maˇ daꞈ hpawˇ, maˇ heˆ hpawˇ, maˇ heˆ hpawˇ teˇ k'oˆ tawˆ leh dawˇ mawˬ ve lehˬ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ mvuhˇ naw ma ceh yawˇ htaꞈ k'oˆ tuˬ k'oˆ piˇ htaˇ yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Eˇliˇyaꞈ tuˬ laˬ leh caˇ tuˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ ve yoˬ. Caˇ tuˬ ve htaꞈ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ kehˬ ve shiˉ naˆ hk'aw lo 40 nyi g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw awˬ pon awˬ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. A tuˬ chaw ceh cawˬ maˇ cawˬ hk'aw lo k'oˆ gaˇ ve teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, awˬ g'aˇ chi peuˬ e puiˉ ve, peuˬ e puiˉ kaꞈ awˬ g'aˇ chi k'awꞈ htehˍ la hk'aˇ cawˬ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a na g'a ve teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ hpawˇ cawˬ k'o nyi sheˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'aˬ ma G'uiˬsha hpawˇ cawˬ kaꞈ, teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ peuˬ la puiˉ ve awˬ lawn k'o, kawˆ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Oˇ hk'e te htaˇ yaˇ miˇ ma hkawˇ maˇ na k'o, teˇ k'o maˇ kawˆ na maˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ Eˇliˇyaꞈ na g'a jaˇ ve chi yaˇ miˇ ma hkawˇ law vaˬ. Maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha hk'awꞈ ma yawˇ a tuˬ te aˉ ve yawˇ maˇ dawˇ nawˇ na maˇ sheˍ. Hk'awꞈ ma yawˇ teˇ pehˍ ve chi maˇ dawˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma haiˬ jaˇ ve teˇ g'aˇ hkawˇ pa taw, g'aˇ hteꞈ hpaw leh awˬ g'aˇ shaˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ peuˬ e ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ suh gaˇ jaˇ, suh gaˇ jaˇ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nyi yawˇ htaꞈ awˬ k'awꞈ caˍ piˇ leh yawˇ awˬ g'aˇ g'a leh yaꞈ nyi 40 nyi yaꞈ k'aw te k'ai ve. Yawˇ oˇ kaˬ lo yaꞈ k'aw juˇ k'ai gaˬ htaˇ, g'a jehˇ tuˬ haˉ k'oˍ teˇ maˬ hk'aw loꞈ e ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ, Eˇliˇyaꞈ-oˬ, nawˬ chaw kaˬ lo aˬ htoꞈ ma te chehˇ le tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le, gawˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ nawˬ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ. Yawˇ hui lehˬ nawˬ ve tuˉ tanˇ kuiˬ htaꞈ te luˬ leh, nawˬ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ te pehˍ piˇ peuˬ. Ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ taˉ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ hui te pehˍ gaˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˬ nyi tawˇ hkawˇ chi pa k'ai ve mehˍ. Awˬ hkawˇ ve htaꞈ Eˇliˇyaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ g'uˇ suhˍ k'ai Yeˍsuˆ 14 g'uˇ suhˍ k'ai ve, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'awꞈ nawˉ le, Eˇliˇyaꞈ-oˬ, nawˬ chaw kaˬ lo aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le? G'uiˬsha teˇ pawˆ k'awꞈ na piˇ ve. Eˇliˇyaꞈ k'oˆ ve nyi sheˍ, yaꞈ shu hk'a shuˍ-eˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ nawˬ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui le, nawˬ ve tuˉ tanˇ tuˬ htaꞈ te luˬ ve hk'aw lo, nawˬ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ te pehˍ ve, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ taˉ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ hui te pehˍ gaˇ ve chaw, te pehˍ gaˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ nyi hk'a shuˍ hk'a shuˍ yehˇ ve awˬ hk'aw lo g'a nyi ve awˬ hk'aw lo hk'a k'oˆ laˇ ve teˇ chi kaꞈ le hk'a shuˍ k'oˆ ve mehˍ. Hk'a shuˍ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ chi awˬ na ve hawˉ kaꞈ hk'a shuˍ mehˍ. G'uiˬsha kanˉ hk'aˬ htaˆ kaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ shu yawˇ kawˆ ve hpaw e ve, te chehˇ ve awˬ hk'aw lo g'a shiˍ ve nyi loˍ ve sheˆ ve hk'a biˇ hpehꞈ ve mehˍ. A k'aw lawˉ htaˇ g'uˇ suhˍ htaˇ ca na nyi k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le nyi a, Ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ hui teˇ pehˍ gaˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve nyi shehˆ pawˆ k'oˆ ve mehˍ. Ka naˉ 7, ka naˉ 10 leh 14 laˇ, hk'a shuˍ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ hkawˇ awˬ na teˇ maˬ nyi, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ caˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ awˬ g'aˇ cawˬ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tawˇ hkawˇ yawˇ yehˇ ve chi a ciˉ paˍ ve awˬ na awˬ lo, hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve, G'uiˬsha na nyi piˇ ve nawˬ aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le nyi, chaw hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le nyi, le. Hk'a shuˍ k'oˆ ve, chaw hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le. G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi a nyi k'o, Liꞈ hpu awˬ peˍ hk'aw nyi k'o, peuˬ e ve awˬ g'aˇ, peuˬ e ve cuˇ caˇ gaˇ ve, te gaˇ ve, caˇ gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve chi cawˬ la puiˉ ve mehˍ. Laiˉ pawˆ kanˉ te heh jaˇ, laiˉ pawˆ ngaˬ hui nyi ma luˬ jaˇ hpawˇ kaꞈ cawˬ la puiˉ ve, laiˉ pawˆ maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ la htaˇ kaꞈ chi hk'e tawˆ la puiˉ ve mehˍ. Hk'e k'o chi hk'e hpehꞈ la ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e le k'oˆ nyi le, hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ ve cawˬ laˇ. Zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ awˬ caˉ kaꞈ caˉ awˬ, yaꞈ hk'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ mawˬ ve a. Hk'e maˇ hpehꞈ la puiˉ ve mehˍ. Oˇ hk'e hpehꞈ la, nawˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo lehˬ nawˬ lehˬ awˬ g'aˇ peuˬ e ve awˬ yanˇ chehˇ a na maˇ sheˍ. Kanˉ te ve maˇ daꞈ la, maˇ k'oˆ uiˍ la hk'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ. Te kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o te ve ceh hpehꞈ la ve, maˇ te kaꞈ maˇ hpehꞈ leh aˉ yaˇ maˇ k'oˆ awˬ yanˇ g'a ve pa taw tcuh laˇ pa taw te ve ceh te hpehꞈ ve mehˍ. Oˇ hk'e hpehꞈ ve chaw le shaˍ teꞈ g'a te ve, nyi ma hk'aw kaꞈ dawˇ sha ve gawˬ lehˬ ve maˇ cawˬ, suꞈ shaꞈ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ k'o le, awˬ chawˇ htaꞈ kaꞈ maˇ hawꞈ daꞈ maˇ caˉ daꞈ leh ha lehˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Dawˇ sha lehˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Co ha hpawˇ lo g'oˇ choˇ ehˍ hpehꞈ k'ai ve, Liꞈ hpu kaꞈ g'awˇ maˍ kaꞈ maˍ jaw k'oˆ naˉ nehˬ, ngaˬ kaꞈ shu-oˬ, oˇ hk'e ceh k'oˆ la ve le. Leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'oˆ kaꞈ awˬ g'a kaꞈ maˇ cawˬ. Chi hk'e te laˇ k'o g'a shiˍ ve mehˍ. Shu htaꞈ maˇ caˉ daꞈ gaˇ, maˇ mawˬ daꞈ gaˇ, teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ gaˇ ve, teˇ hkui teˇ g'aˇ lehˬ cawˬ la puiˉ ve oˇ hk'e te ve. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'e te zuh leh hk'e te chehˇ laˇ k'o, nyi shiˉ laˇ shehˆ shiˉ laˇ teˇ ha pa laˇ hk'e ceh laˇ k'o, shaˍ teꞈ g'a te ve mehˍ. Haˆ ca mehˍ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ, nawˬ ma teˇ g'aˇ haˆ k'oˆ piˇ mehˍ, nawˬ hpawˇ teˇ g'aˇ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ haˆ g'a gu ve mehˍ. Hk'e taˇ chehˇ maw mehˍ. Chi maˇ daꞈ ve, maˇ k'o kawˆ tuˬ cawˬ ve awˬ heˆ awˬ hoꞈ ha hpehꞈ la puiˉ ve, nyi ma awˬ g'aˇ nuˇ ve, kanˉ maˇ jaˇ leuˉ ve kaꞈ hpehꞈ la puiˉ a. Laiˉ g'aˇ le chi hk'e hpehꞈ ve chaw, dawˇ haˍ dawˇ hkiˆ ve hk'a biˇ cawˬ ve leh, g'aˇ maˇ g'a jehˇ, bon maˇ lawˬ gaˇ, maˇ lawˬ g'a. Kanˉ ceh te gaˇ k'o le, laiˉ g'aˇ k'o G'uiˬsha kanˉ mehˆ awˬ dawˬ nu gaˇ k'o le. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo chi ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ peuˬ hpawˇ hk'e le te laˇ leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ te kaꞈ maˇ hpehꞈ leh, oˇ hk'e te laˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ la puiˉ ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Chi pa taw chi ca nyi ve k'o, ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve hk'e k'o, hk'aˬ hk'e te leh teuꞈ e ve chi htaꞈ ngaˬ g'a gu cawˇ ve le. Gu g'a tuˬ le. Chi awˬ lawn nyi ve hk'aw lo teˇ geh nyi k'ai gaˇ ve chi hk'e te awˬ hk'aˇ le. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ G'uiˬsha kanˉ te ve hk'aw lo huˉ yeˬ g'a tuˬ le. Chi awˬ hk'aw lo haꞈ k'ai ve teˇ maˬ le. Hk'a peu-eˬ Liꞈ hpu hk'aw ca hpeuꞈ nyi leh, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ ca nyi htaˇ ngaˬ hui g'a te cawˇ jaˇ ve le. Nyi taˍ sheˍ mehˍ, jehˇ ve awˬ yanˇ g'a yuˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui awˬ to chi kanˉ te k'o, kanˉ te ve awˬ yanˇ cawˬ leh, jehˇ ve k'o, jehˇ ve awˬ yanˇ g'a cawˬ ve chi g'a fuiˍ g'a ve mehˍ. Leh chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ, awˬ to chehˇ sha tuˬ kaꞈ ออกกำลังกาย kaꞈ te mehˍ. Ngaˬ kaꞈ g'uiˇ chehˇ ve, teˇ g'aˇ ve nyiˇ shehˆ kehˉ lo laˇ, oˇ hk'e le cawˇ lawˬ chu kaꞈ le, ceˇ chu yuˬ baˬ gaˇ ve, maˇ daꞈ law cu jaˇ. K'oˆ gaˇ ve le, jehˇ yaˇ k'o hk'a dehꞈ g'a jehˇ ve mehˍ. Chi g'a fuiˍ g'a ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, jehˇ yaˇ ceh g'a jehˇ ve maˇ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a shaˉ ve awˬ hk'aw lo le, awˬ to chi teˇ maˬ chi leh kuiˬ cawˬ ve kanˉ maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ k'oˆ, te gaˇ ve maˇ k'oˆ, chi leh puiˉ ve mehˍ. Chi g'a na g'a ve nyi Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ Maˍkuˆ hkawꞈ nyi, oˇ htaˇ Yeˍsuˆ lehˬ, Nawˬ hui teˇ hpaˍ-oˬ, laˬ-oꞈ. Heh puiˉ hk'aw lo chaw gawˬ kuiˬ lo g'a a ciˉ ca jehˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, awˬ moˍ lonˉ hk'aw teˇ chehˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve mehˍ. Ngaˬ kaꞈ oˇ hk'e jawˬ ve mvuhˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Teˇ hkui te te laˇ yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ te k'o, teˇ g'aˇ teˇ te nyi shehˆ g'aˇ huˉ g'a k'oˆ leh hk'e te maˍ tcuh laˇ ve te ve teˇ hkawꞈ. Shehˆ nyi ma hk'awꞈ nawˉ k'o suh la ve yoˬ. Ngaˬ k'awꞈ k'awꞈ la k'o hk'e ve meh, awˬ g'aˇ peuˬ a law. Oˇ shu mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ htaˇ k'o chaw ca heh meh maˇ ca huiˍ taˍ ve meh. K'awꞈ la ve chi maˇ hpehꞈ-o law k'oˆ yaˇ. Oˇ htaˇ hk'e te laˇ ve a shu teˇ shiˉ kaꞈ oˇ hk'e ve meh. Oˇ mawˇ miˬ tcuhˉ awˬ hk'e leh meh tcuhˉ hk'e te oˇ paˉ te nyi shehˆ nyi hk'a dehꞈ vaˇ ve te kaˇ kaꞈ g'aꞈ vuiˇ jaˇ leh le. K'awꞈ la ve shehˆ nyi chi tuˬ kaꞈ maˇ gaˬ. Oˇ hk'e te laˇ ve law. Zuhꞈ beuꞈ teˇ g'aˇ hteꞈ g'uiˬ ve huiˍ jaˇ-oˬ ve le ve a. Bon maˍ htaˇ k'o g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi jehˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve meh. Chi g'a shiˍ ve. Chi pa taw hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ awˬ to chi le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, a shaꞈ hk'awꞈ ma ve chi kaꞈ hk'a g'a nyi a shaˉ leh g'a te ve. Awˬ vuiˬ hehnˇ jaˇ ve teˇ taˆ leh kaꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ teˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ meh. Nyi le, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, ha shaˉ hk'aˇ G'uiˬsha geh chehˇ ve awˬ yanˇ g'a yuˬ ve. Shaˍ tiꞈ te mehˍ, ngaˬ hui bon maˍ ve chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha geh chehˇ ve k'oˆ ve chi shaˍ tiꞈ maˇ te k'o maˇ heˆ mehˍ. Bon maˍ ve chi te te leh k'o kanˉ ceh hpehꞈ la puiˉ ve mehˍ. Nawˬ maˇ te maˇ hpehꞈ ve leh g'a te hpehꞈ la puiˉ ve. Bon lawˬ ve kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ la puiˉ ve. Ha lehˬ ve kaꞈ maˇ heˆ leh oˇ hk'e te leh bon lawˬ ve awˬ hk'aˇ ceh haꞈ shaˉ laˇ ve hpehꞈ la puiˉ ve mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha geh chehˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi na g'a piˇ laˇ hkawˇ hk'a na maˇ g'a mehˍ. K'oˆ gaˇ ve chi hk'aˬ hk'e kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ maw piˇ ve hk'aw lo yawˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve, yawˇ hkawˇ na ve, yawˇ geh henˇ yuˬ ve chi teˇ maˬ g'a ca ve mehˍ. Laiˉ pawˆ chi beuꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve chaw maˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o chi hk'e ve kaꞈ haˍ ve. Teˇ pawˆ k'o ngaˬ bon lawˬ ve chi hk'e te ve mehˍ. Chi hk'e maˇ te meuˬ lo hk'e le daꞈ jaˇ ve te meuˬ maˇ te ngaˬ bon lawˬ ve. G'uiˬsha geh ngaˬ te teˇ chaw taw taw ngaˬ cawˇ awˬ miˬ chaw ceh boˆ leh hk'e te zaꞈ ve mehˍ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve. K'ai chehˇ a ve g'a jehˇ ve G'uiˬsha hk'aw lo. Awˬ lawn shu mehˆ g'uˇ suhˍ htaˇ chi hk'e maˇ te mehˆ laˇ, ngaˬ bon lawˬ mehˆ laˇ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˇ lo a nyi sha lo teˇ te ve aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve G'uiˬsha geh g'a jehˇ ve chi, nawˬ awˬ tehˬ awˬ na nawˬ awˬ to peuˬ nyi ma dawˇ hk'aˇ G'uiˬsha geh k'a gawˬ chehˇ tuˬ chi leh yawˇ hkawˇ na ve kaꞈ g'a na ve. Laiˉ pawˆ ngaˬ chi hk'e te laˇ ve mehˍ. Maˇ yaꞈ cawˇ ve, bon lawˬ G'uiˬsha uiˍ jaˇ pa taw hk'aˬ hk'e kaꞈ yawˆ yaꞈ ve teˇ g'aˇ te yawˆ yaꞈ ve hk'e leh g'a mui ve. Maˇ heˆ laˇ shaˍ lo. Mui leh kaꞈ daꞈ jaˇ ve g'a mui htaˇ bon lawˬ mehˆ laˇ. Oˇ hk'e te ve tuꞈ jaˇ lo ve aˬ. Hk'e te leh nyi a sheˍ, G'uiˬsha geh chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e le. Gawˬ lehˬ chi loˍ ve mehˍ. Leh laiˉ pawˆ miˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve chi awˬ yanˇ chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ g'a yuˬ ve mehˍ. Nyi sheˍ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve le, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ hui teˇ g'aˇ, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ heh puiˉ hk'aw lo k'ai leh bon ca lawˬ ve. Chi hk'aˬ hk'e le, yawˇ kanˉ hk'a peu-eˬ te hk'awꞈ nawˉ mehˍ. Awˬ yanˇ G'uiˬsha geh k'ai chehˇ ve, chi teˇ maˬ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi leh shaˍ te te mehˍ. Hk'e mehˍ k'o ngaˬ hui peu-eˬ puiˉ jaˇ ve mehˍ. Teˇ nyi le loˍ jaˇ ve, nawˬ hui bawˆ daꞈ, nawˬ hui bawˆ daꞈ, chaw daꞈ chehˇ ve htaꞈ jehˇ taˍ leh, ngaˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ-oꞈ. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ leh miˬguiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ ngaˬ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui laiˉ ceuˬ laiˉ yaˇ te jaˇ k'o, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ te maˇ hpehꞈ leh te la ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e le, ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na yawˇ geh awˬ yanˇ g'a yuˬ shehˆ. Dawˇ sha lehˬ ve awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te ve mehˍ. G'uiˬsha kanˉ te ve chi dawˇ haˍ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve hk'aw lo na g'a leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˉ tehꞈ k'oˆ leh chi teˇ maˬ g'a na g'a leh g'a yuˬ leh g'a te ve. Chi pa taw kanˉ te kaꞈ maˇ te g'a k'o taˇ haꞈ yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ oˇ hk'e te ve mehˍ teˇ k'oˆ laˇ ve, kuˬ laˇ ve maˇ jaˇ. Bon maˍ ceˇ, chi hk'e maˍ ceˇ, htaiˇ chaw htoꞈ ma chaw kaꞈ le, ngaˬ nyi ve teˇ ngaˬ chaꞈ nyi leh ngaˬ a te maˇ g'a chi teˇ maˬ. Teˇ kaꞈ k'o vuiˇ kaꞈ vuiˇ jaˇ, awˬ yanˇ kaꞈ maw jaˇ. Oˇ hk'e k'oˆ leh maˇ k'ai ve teˇ k'oˆ piˇ leh ngaˬ te maˇ g'a chi. Teˇ g'a k'oˆ ve mehˍ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ kuˬ laˇ k'o, eˬ, eˬ, eˬ maˇ hpehꞈ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ eˬ k'oˆ ve ceh nawˬ miˇ ma na-oˬ laˇ. A hkaw-anˬ lonˉ g'a-oˬ laˇ, chi kaꞈ g'a na ve mehˍ. Oˇ hk'e te ve nawˬ maˇ hpehꞈ. Hawˉ hk'aˆ paˍ k'o g'aˇ hteꞈ g'uˇ suhˍ k'ai hk'awꞈ nawˉ miˇ ma yaꞈ k'a naˬ jaˇ yaˇ. Chi pa taw chi kaꞈ g'a fuiˍ ve mehˍ. Nawˬ g'aˇ hteꞈ te g'a leh hk'awꞈ nawˉ k'o g'aˇ hteꞈ dawˇ a chehˇ la puiˉ-a. Chi kaꞈ shaˍ teꞈ g'a te ve chi pa taw, cawˇ lawˬ g'a nyi ve mehˍ teˇ hpaˍ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve le, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te ve tehꞈ g'uˇ suhˍ k'ai le chi haˆ k'ai. Naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ, haꞈ shaˉ hk'aˇ kanˉ te g'a tiˉ maˇ g'a te. Hk'a g'a na ve mehˍ, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ te k'oˆ gaˇ ve leh htaꞈ ma te kaꞈ, yaꞈ shu k'oˆ k'ai hk'a shuˍ le, nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ laˇ cawˬ ve, nyi bon maˍ hpawˇ, chaw awˬ moˍ hpawˇ, liꞈ maˍ hpawˇ, bon yehˬ haꞈ shaˉ hpawˇ maˇ k'oˆ, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ g'a te mehˍ. K'oˆ gaˇ ve chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ moˍ g'a ca leh g'a te ve hk'e mehˆ k'o, hk'aˬ hk'e le, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ aˬ htoꞈ ma kaꞈ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ lawˬ k'oˆ chi hk'e hpehꞈ la mehˍ. Chi awˬ tehˬ ve awˬ ha nyi sheˍ. Awˬ leuˉ k'ai jaˇ ve mehˍ nawˬ. Chi k'awꞈ jaˇ ve awˬ tehˬ na ha lawˬ nyi. Chi shu k'oˆ ce hk'e cawˇ ve laˇ. Chi oˇ ve laˬ, laˬ k'o k'oˆ naˉ, piˇ laˬ chi awˬ tehˬ ve awˬ ha mehˍ chi a. Oˇ ตะวันออกกลาง hpawˇ mvuhˇ nyi tawˆ k'awꞈ k'oˆ ji hpawˇ chaw haiˉ ceh hk'e mehˍ leh awˬ Muslim chaw. Piˇ laˬ k'o g'awˬ ve ceh k'o nyi poˬ hto k'awꞈ nawˉ g'awˬ keu jaˇ leh nyi. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma te kaꞈ maˇ hpehꞈ mehˍ, leuˉ jaˇ k'o, leuˉ jaˇ k'o maˇ hpehꞈ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ g'a shiˍ ve, oˇ htaˇ Yeˍtaˍroˆ yaꞈ shu le, chi Moˉseˍ ve k'oˆ piˇ ve yawˇ awˬ pfuhˍ le, nawˬ te chehˇ ve kanˉ chi le a ciˉ maˇ cawˬ. Chi hk'e teˇ te ve k'o lehˬ, nawˬ awˬ to kaꞈ maˇ k'oˆ, chaw kaꞈ chaweh huˉ chehˇ ve law chehˇ ve, chi law chehˇ ve chaw kaꞈ hkeuꞈ jaˇ, tuꞈ hkanˍ jaˇ. Chi pa taw kanˉ hk'aˇ kaꞈ g'a ca ve mehˍ. Chi pa taw g'a pa ve maˇ k'oˆ, g'a gu maˇ k'oˆ, laiˉ g'aˇ teˇ geh g'a te g'a te ve. Chi beuꞈ chi hk'e te chehˇ la laiˉ g'aˇ k'o, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ k'o chi hk'e ceˇ chi awˬ ca hawꞈ mehˆ. Bon yehˬ teˇ maˬ oˇ hk'e yoˬ. Shaˍ lonˉ hk'a peu-eˬ yawˇ teˇ taˆ ve law. Yehˬ k'a ve htaꞈ maˇ kaꞈ awˬ hpawˇ teˇ k'o chi lehˬ maˇ hpehꞈ la ve laiˉ g'aˇ. A sheh teˇ g'aˇ yaˇ nehˬ teˇ mawˬ leh awˬ hpawˇ maˇ oˇ bon yehˬ laˬ ve, ngaˬ nyiˇ g'aˇ baˬ daꞈ te chehˇ ve, bon yehˬ k'aw laˬ ve mehˍ. Teˇ bon loˍ hpehˇ leh awˬ lawn chi ngaˬ k'oˆ laˇ ve g'aˇ hteꞈ hawˬ ve awˬ miˇ ma k'o, hk'aˬ hk'e te le, awˬ hpawˇ k'oˆ ve ngaˬ miˇ ma cha ve, aˬ htoꞈ ma hpfuh hk'aˬ ma ca g'a kaꞈ yawˇ awˬ pa jeˬ cha ve teˇ yuˬ ve leh ngaˬ ve hpfuh kaꞈ oˇ teˇ piˇ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o yawˇ k'o suh la ve yoˬ, chi teˇ g'aˇ hk'e le taˆ ve hk'e le maˇ g'a-oˬ. Teˇ pawˆ ceh mehˆ awˬ chi pawˆ gaˬ ve baˬ yoˬ k'oˆ laˇ ve, awˉ hk'aˆ paˍ lehˬ peuˬ ve yehˇ ma chi a. Ca taw laiˉ pawˆ nyi le, te poˬ te leuˉ k'o kaꞈ peuˬ la puˇ chi kaꞈ ngaˬ awˬ hk'aˇ g'a cawˬ ve. Nyi sheˍ, chi htaꞈ na g'a tuˬ ngaˬ g'a shaˍ teꞈ g'a te ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ kanˉ taˇ te, yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ g'a nyi leh g'a te ve mehˍ. Chi maˇ g'awˬ shoˉ g'awˬ le le. Chi pa taw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a pehˬ daꞈ ve, cawˇ ve kuiˬ ve, hawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo kanˉ g'a fuiˍ leh g'a te ve mehˍ. Tawˆ k'ai ve chi k'o le, chi pa taw ngaˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ kanˉ te ve. Chi pa taw ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ nyiˉ te leh teˇ g'aˇ tiˉ te jaˇ k'o kaꞈ peuˬ e puiˉ ve chi cawˬ la puiˉ ve. Chi pa taw hk'e k'o ceuˇ caˬ saˍ laˍ meh a shu g'a cawˬ cawˇ le ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ g'a cawˬ ve mehˍ. Hk'aw nyiˇ g'aˇ cawˬ le. Nawˬ awˬ tehˬ awˬ na, nawˬ awˬ lawn k'oˆ piˇ leh na g'a ve chaw awˬ chawˇ cawˬ laˇ? Chi g'a cawˬ ve mehˍ. Nawˬ naˬ htaˇ, nawˬ ha lehˬ htaˇ, nawˬ suꞈ shaꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, nawˬ maˇ faˉ tuˬ loˍ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ leh, yawˇ nawˬ awˬ lawn g'a kaˇ k'o awˬ g'aˇ piˇ laˇ g'a ve, yawˇ nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve chaw awˬ chawˇ cawˬ laˇ? Chi maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ mehˍ. Aˍmeˍriˆkaˍ awˬ ha nyi jawˬ oˇ htaˇ shiˍ ve le, Superman k'oˆ cawˬ mehˍ laˇ? Superman teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ mehˍ laˇ? Oˇ teˇ g'aˇ suh k'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le. Superman maˇ k'awꞈ cawˬ ve a. Laiˉ hk'awꞈ nawˉ htaiˍ k'awꞈ taˇ laˬ ve teˇ hkui oˇ ha te kaꞈ le. Oˇ htaˇ dawˇ nyi k'o nyi, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tiˉ chi maˇ hpehꞈ mehˍ. Awˬ chawˇ g'a cawˬ ve, ngaˬ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma ceh maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leuˉ teˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ laˇ? Awˬ chawˇ g'a cawˬ ve. Naˍ baˆ nyiˇ teˇ maˬ, ga daꞈ g'a ve chaw kaꞈ g'a cawˬ ve. shiˍ ve chaw cawˬ ve, ngaˬ awˬ chaw cawˬ maˇ jaˇ mehˍ, ga daꞈ hpawˇ ca maˇ g'a ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ laˇ, teˇ g'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ htaꞈ maˇ loˍ k'o le, yawˇ lehˬ ngaˬ loˍ ve tehꞈ yawˇ piˇ laˇ g'a ve, mehˍ law k'o ngaˬ laˇ g'a ve laˇ, chiˇ laˇ g'a ve laˇ, chi kaꞈ g'a cawˬ ve. Naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ, yaꞈ kuiˬ hto maˍ laˇ g'a ve chaw cawˬ laˇ. Ngaˬ chaˇ kuiˬ nyi mawˬ htaˇ, yawˇ k'ai maˇ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve awˬ lawn teˇ teˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ leh gu cawˇ gu kuiˬ awˬ hk'aˇ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ ve awˬ chawˇ cawˬ laˇ. Kawˇ jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ te teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le kaꞈ shiˍ, teˇ ceuˬ le kaꞈ puiˉ k'oˆ leh teˇ kaꞈ htawˇ maˇ hpehꞈ ve te ve, oˇ teˇ ve mehˍ vaiˇ jaˇ ve shu aꞈ kehˉ peuˬ puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ a shaꞈ chi hpaw ve awˬ hk'aw lo a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ leh, ngaˬ awˬ chawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ chaˇ kuiˬ cawˬ k'o nawˬ hto laˇ leh, ngaˬ gu kuiˬ cawˬ k'o gu k'oˆ leh, k'oˆ piˇ leh a hkaw-anˬ piˇ g'a ve sheh k'ai sheh hpaˇ teˇ g'aˇ mehˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ zuhˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ yaꞈ jaw, teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cha jaw ve, teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ k'aˉ dawˇ chaw, ngaˬ tehꞈ teˇ hk'a biˇ hpehꞈ k'o, chaw chi teˇ g'uiˬ dawˇ tuˬ cawˬ jaˇ mehˍ. Maˇ hpehꞈ lo hk'e ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ g'a ve le cawˬ ve chaw g'a cawˬ ve. Ca pa taw chi k'oˆ gaˇ ve le, ngaˬ awˬ chawˇ g'a cawˬ ve, yonˍ g'a ve chaw g'a cawˬ ve. Chi teˇ maˬ tiˉ tawˇ hkawˇ yehˇ k'o le, k'oˆ gaˇ ve chi awˬ chawˇ nawˬ awˬ lawn nawˬ shiˍ piˇ hpehꞈ ve, hto piˇ hpehꞈ ve, leh shiˍ beuꞈ hk'awꞈ nawˉ nawˬ awˬ lawn chi kaꞈ yawˇ shaˍ tiꞈ te leh nawˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ maˇ k'oˆ, nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ htaꞈ yawˇ daꞈ la kehˬ la tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ htehꞈ laˇ g'a maˇ k'oˆ, oˇ teˇ g'aˇ g'a cawˬ ve. Laiˉ pawˆ awˬ lawn chi awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma maˇ heˆ kaꞈ cawˬ la puiˉ a law mehˍ. Teˇ ceuˬ cawˬ hawˉ haꞈ paˍ k'o awˬ miˇ ma chi maˇ k'oˆ hpehꞈ ve law cawˬ law. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ hpaˍ k'o awˬ hpawˇ chi maˇ shiˍ hpehꞈ ve k'awꞈ law kaꞈ cawˬ law. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve le, hk'aˬ hk'e kaꞈ nawˬ yonˍ g'a ve chaw awˬ chawˇ g'a cawˬ ve mehˍ. Chi pa taw chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Kaˇlaˇ hkawˇ teˇ maˬ yaˇ leh, accountable k'oˆ ve, account k'oˆ la chi caˇ laˇ shawˍ ve, caˇ laˇ shawˍ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ k'o le, ngaˬ awˬ chawˇ ngaˬ cawˬ laˇ, ngaˬ awˬ lawn chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ hpaw piˇ leh, yawˇ ngaˬ awˬ lawn chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ na leh haꞈ yuˬ g'a ve awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ te laˇ g'a ve chaw cawˬ laˇ. Chi g'a cawˬ ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ g'a cawˬ ve, chaw nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chehˇ ve teˇ geh chehˇ ve lehˬ, kanˉ te ve k'o teˇ g'aˇ tiˉ aꞈ kehˉ awˬ bon tawˆ la tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ paiˍ htaˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e le k'awꞈ gu laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ taˍ ve k'o, yawˇ paiˍ ve teˇ yanˇ yawˇ a shu yawˇ htaꞈ k'awꞈ cawˬ tuˬ piˇ tuˬ le. Maˇ cawˬ yaˇ. Chi pa taw nyi a taˍ sheˍ, nyiˇ g'aˇ lehˬ teˇ g'aˇ kehˉ daꞈ jaˇ k'oˆ ve, chaw nyiˇ g'aˇ teˇ geh chehˇ taˍ ve k'o, canˇ paˍ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ taˍ ve chaw lehˬ sho paiˍ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ chawˇ cawˬ laˇ yaꞈ nyi, maˇ peu-eˬ tuˬ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ shaˉ tuˬ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui le hk'a dehꞈ g'a te ve mehˍ. A shu teˇ teˇ g'aˇ k'oˆ gaˇ ve le htaꞈ kaꞈ tcuh tuˬ le. Kanˉ te ve hk'aw lo ngaˬ teˇ tiˉ maˇ te gaˇ k'o a shu tcuh tuˬ le. Yeˍsuˆ teˇ pawˆ k'oˆ k'ai le, tcuh tuˬ ve chaw teˇ, a shaꞈ G'uiˬsha taˇ ve chaw nyiˇ, G'uiˬsha hk'aw lo uiˍ la ve chaw shehˆ, G'uiˬsha kanˉ te gaˇ ve chaw g'a tcuh ve yoˬ. G'uiˬsha kanˉ te ve hk'aw lo nawˬ a shu tcuh tuˬ le. Hk'e k'o chi hk'e te tuˬ ve chi teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ g'a gu ve mehˍ. Ngaˬ huiˍ jaˇ htaˇ chi teˇ teˇ tawˆ la maˇ hpehꞈ chaw teˇ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ ha lehˬ htaˇ g'aˇ hteꞈ te g'a htaˇ awˬ laꞈ g'awˇ g'a te ve k'oˆ ve nawˬ hpehꞈ la tuˬ chi g'a coˇ caˇ ve cawˬ laˇ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ cawˬ laˇ. Ngaˬ k'o nyi ve mehˍ nyi, ngaˬ hawˉ 10 hk'awꞈ ve cawˬ laˇ, 20 hk'awꞈ ve cawˬ laˇ, 30 hk'awꞈ ve cawˬ laˇ, nyiˇ shehˆ co ve ngaˬ nyi a ve. Ngaˬ k'awꞈ lo hiˉ hk'awꞈ gaˬ ve cawˬ hk'awꞈ hpawˇ, k'awꞈ la hk'awꞈ nawˉ, nyiˇ hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ, ceuˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ lo ve, Eˇ, saˍ laˍ, ngaˬ yaˇ meh chi piano te ve a ciˉ nyi aꞈ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma. Yawˇ mawˇ เชียงคำ ca chehˇ k'ai leh meh oˇ piano ca te nyi law k'oˆ ma. Teˇ pawˆ teˇ ca htawˇ nyi hk'a peuˬ hk'e te g'a piˇ law k'oˆ ma. Ngaˬ kaꞈ maˇ yonˍ mehˍ. Hk'e te teˇ g'aˇ pa kaꞈ leh awˬ